Ok, nú ætlum við að búa til form. Og við ætlum að fara hérna. Ætlum ekki að dóti hérna. Og við erum með þetta svona. Og við ætlum að gera hérna, senda inn spurningu að þetta hérna verði eitthvað form sem við ætlum að geta skrifað inn. Ekki spurningu í heild sinni, heldur bara flokk eins og er. Og ít og taka, og þá ætlum við að passa upp á að flokkurinn okkar sé í raun, hann sé valid að því leyti að hann sé löglegur. Skilgrunum það reglur í kringu það. Og svo ef hann er löglegur, þá reynum við að setja hann inn í gagnagrunninn og þá getum við farið síðan aftur hérna og þá sjáum við hérna flokkana sem við erum búin að búa til og við getum séð í raun nýja flokkin okkar. Ok, hvað er þá það fyrsta sem við gerum? Jú, við vorum komið eitthvað hérna sem ég man ekki alveg hvernig við settum. Við erum með hérna einhver routes og við erum með form og þá er einmitt eitthvað hérna, við vorum ekki með neitt view fyrir það. Þannig þá getum við sagt hér res render búa til flokk og sendum ekki inn fleiri gögn þar inn og við getum kallað það bara form. Þá getum við búið til form.eus hérna og þá getur það verið eitthvað svona og þá segum við hérna form. Ok. Þá fáum við aftur hérna navigationu okkar og footerinn og þetta sem við vorum að fikta með í senasta tíma til þess að við sjáum hérna við erum með rétt HTML fyrir þetta allt saman og getum þá eingöngu hérna sett inn formið. Ok, hvað viljum við þá gera næst? Og búið til form. Þannig að þá búið til form element. Það er í raun svona, bara mjög einfalt HTML element, þannig séð. En það eru 2 attribútur sem við þurfum að setja hér. Annað er method og í HTML getum við, HTML-formin, getum við eingöngu notað get og post. Dialog kemur seinna og er annað, en hvort viljum við nota get eða post hérna. Og þetta er þá bara nákvæmlega einn á móti einum á móti HTTP aðferðinu get og post. Hvað ætlum við að gera? Við ætlum að búa til flokk. Við ætlum að búa til spurningaflokk. Þannig að við erum með í grunninn er þetta að við erum með HTML, CSS og JavaScript sem að spurningundunum geta farið inn í. Við ætlum að geta búið til aðgengi eða SEO eða eitthvað. Ok. Er spurningin til einhvers staðar? Við ætlum að búið til spurningaflokkin. Hann er ekki til. Þannig að við erum að fara að búið. Það er post. Já. Post er í raun aðferðin sem býr til nýja einingu og hún er sem sagt ekki idempotent, hún er ekki í raun, hún hefur í för með sér breytingar. Hún mun í raun, við munum keyra þetta form, það mun búa til einhvern hlut og sá hlutur mun verða til og þar af leiðandi, þú veist, hafa áhrif á umhverfið sitt. Og meina get er meira svona, gefðu mér einhvern hlut og ég get beðið hann einu sinni eða milljón sinnum og það er alltaf sama aðgerðin. Ég bara fæ einhvern hlut, það eru engin side effect sem eiga sér stað í gagna eða umhverfin í kringum hlutin. Ok. Og hvað munið þið með form? Hvað þurfum við til þess að geta slegið eitthvað inn? Já, input. Ok, input. Type text. Þá fáum við bara eitthvað mjög fínt hérna input. En okkur vantar nú eitthvað fyrir það. Hvað vantar okkur? Submit. Þá getum við sagt button. Við getum sagt type submit. En ef það er eingöngu einn takki inn í formi þá mun hann alltaf submit á forminu. En við getum verið explicit og sagt bara type submit hérna. Senda eða
búa til flokk. Ok. Okkur vantar ennþá aðeins meira. Label, nákvæmlega. Heiti. Það getur líka verið meira explicit. Heiti flokks. Ok. Og okkur vantar aðeins meira. Gera eitthvað með inputið. Já, það er rétt. Action. Og action er í raun hvert á þetta fara. Þannig að þá ætlum við, ef ekki bara senda þetta á sömu síðu, þannig að við ætlum að senda þetta bara á /form sem er síðan sem ég er á. Það er eitt hérna tengt aðgengi. Við erum með label, en label og inputið eru núna ótengd. Þannig að við ætlum að segja for name. Aðgengi accessibility. Já. Svona, þá get ég farið hérna núna og þá get ég ítt hér og þá fókusast þetta. Ef að þetta er ekki rétt tengt, þá ítti ég hér og ekkert gerist. Þannig að með því að setja þetta hérna þá er ég að gera explicit tengingu á milli þessar tveggja elementa. Ég geti líka gert þetta svona og þá fæ ég fram það sama. En það getur verið erfitt stundum að gera þetta ef við erum að síðan að fara að stíla þetta einhvern veginn til og ætlum að hafa þetta einhvern veginn meira fancy. Ok, nú er einn hluti sem við þurfum í viðbót. Áður en við getum farið að taka við þessum gögnum og gera eitthvað við þau. Það er að gefa þessu inputi hérna eitthvað nafn sem við munum nota til þess að í raun vinna með þetta bakendanum. Og það er name attributið og við ætlum að segja að það sé bara name. Ok, nú erum við komið með allt sem við þurfum til þess núna að geta sendt eitthvað gögn hérðan yfir á vefþjónun okkar og gert eitthvað við þau. Þannig að ég ætla að segja núna bara eitthvað foo. Ég ætla að opna hérna network tabbinn og ég ætla að segja búið til flokk. Þá kemur hérna cannot post form. Af hverju? Þá ef við förum hérna í þetta. Þá erum við með router.get á form. En okkur vantar sambærilega post á form. Þá fáum við í raun þessa eitthvað fall hérna sem að tekur þá við þessum gögnum. En ef við förum hérna fyrst og við kíkjum á þetta og við sjáum hérna, við sjáum headers, þá er þetta request url, bara serverinn okkar /form, request method post, fáum tilbaka 404 not found sem er bara almenn villa frá Express að því við vorum ekki búin að skilgreina neitt ráð fyrir þetta. Og við fáum hérna í, stækkum þetta aðeins, í request headers, þá fáum við hérna content type application x form url encoded. Svo fyrir við payload og þá fáum við hérna við gerum view source name jafnt og foo. Þannig að út af því að við byggum til input með nafninu name og við gáum því gildið foo, að þá er það sendt svona url encodað yfir á serverinn. Þannig að við fyrir núna hérna og ég segi foo hér og fyrir tilbaka og rillutu hérna segi foo bar, tek þetta út svona, fyrir hérna, þá fæ ég hérna name jafnt og foo, ampersand eða ofmerki, foo jafnt og bar. Þannig að url encodun er bara leið til þess að taka samansafn af gögnum úr formi, setja á staðlað form sem er þetta url encodað form og senda það síðan áfram. Það er síðan önnur leið sem við getum notað til að senda gögn sem heitir form data og þá er þetta ekki sendt svona, heldur er þetta sendt töluvert flóknari máta með svona boundaries og alls konar og það er til þess að við getum sendt gögn með. Þegar við fer núna hérna, við segjum þetta er ekki type text, heldur type file
og svo fer ég hérna tilbaka og þá fæ ég hérna eitthvað choose file og ég veit nú ekki hvort ég sé með einhverja sem ekki risastórt, ekki bara með eitthvað hérna, eitthvað main.js skjal og eitthvað foo og svo sendi ég búið til og þá fæ ég bara eitthvað hérna foo jafnt og main.js en ég fæ ekkert skjalið af því að skjalið er ekki sambarlegt við, þú veist, það er ekki hægt að url enkóða þau gögn. Þá verði ég að nota sem sagt, hérna hina leiðina til þess að senda gögnin og ef við förum hérna í hérna förum við í form hérna og þá erum við hérna og þá er það multipart form data sem að við bætum við hérna og enc type stendur fyrir encoding type. Þannig að það er líka þriðja hérna sem er text plain og við sjáum hérna að default value of the attribute is not specified sem við sáum, sem var x form url encoded, multipart form data, the value used from an input element with the type attribute set to file og svo eitthvað text plain þar sem við fáum hérna bara plain texta en við notum það örsjaldan og við setjum þetta á formið til að tilgreina og segja vafranum hvernig á að kóða þessi gögn áður en við sendum þau áfram. Þannig að núna ef við förum hér og við gerum núna reload hérna. Nú ger ég bara Command R og bara reload á síðunni. Ég geti líka farið hérna og íta á reload hér. Og það sem gerist þá núna er út af því að aðgerðin sem ég gerði til þess að komast á þessa síðu hérna var að submitta formi. Að þá mun vafrinn segja, heyrðu, þú veist að fara að reloada aðgerðinni að submitta formi. Og við munum, þú veist, submitta formi er yfirleitt að gera einhverja breytingu á einhverju. Þannig að hérna er nú skemmtilegu svona, eiginlega myndi ég kalla þetta UI bug í þessu, að maður sér þetta ekki. Nú veit ég ekki af hverju þetta er svona, en þá kemur bara eitthvað frá vafranum hérna. Page you're looking for used information that you entered. Returning to that page might cause any action that you took to be repeated. Do you want to continue? Þannig hafið þið einhvern tímann séð þetta eða ítt á einhver takka óvart of hratt tvisvarsinnum og búið til 2 pantanir eða gert einhverja aðgerð sem þið ætluðu ekki að gera tvisvar. Þá er það út af því að vefforritið var ekki með einhverja leið til að passa upp á það að þið fengur svona resubmission eins og er að gerast hérna. Og það eru leiðir til þess að koma í veg fyrir það. Þá er svo hérna, þá er þetta svona mjög einfalt pattern sem heitir post redirect get sem þýðir ég posta á einhvern stað, ef það gekk þá redirecta ég þér á einhvern stað sem ég get síðan reloada eins og ofta ég vil. Þannig að þá er það ekki svona eins og að þið verið að panta eitthvað í netverslun, ég íti á submit og ég fer yfir einhver síðu sem segir hei frábært, þú fékkst þetta og ég ætla bara eitthvað ok cool, ég ætla að geyma kvittunina sem kemur hérna fram. Og svo ger ég reload eða tabbinn eitthvað að lokast og ég opna hann aftur, þá býð ég ekki til nýja pöntun, þá er ég einfaldlega að sækja staðfestingarsíðuna eða hérna pöntun og staðfestinguna sem ég áður sá. Þannig að þá er búið að posta búið til pöntunina mína, redirecta mér yfir á staðfestingarsíðuna og svo getta ég hana sem að ég get gert þá aftur og aftur og aftur. Ok, en núna ætla ég bara samt að resubmitta hér. Nei, ég er ekki búin að, ég ætla að fara hérna og nú ætla ég að gera þetta reloada hér og segja eitthvað, úps, hérna koma ávart svona, svona, eitthvað, main.js, búið til flokk, nú fæ ég þetta aftur, en núna fæ ég hérna að name er eitthvað ASDF og foo er eitthvað binary, þannig að þetta er eitthvað sem er búið að setja hérna, þá sjáum við núna að það er mun meira af gögnum henninni og þá er þetta boundary hérna og þá kemur eitthvað form data, name og þá kemur hérna ASDF og svo kemur hérna content disposition, form data, name, foo, file name, main.js, content type, text, javascript og svo ef ég myndi vilja vinna þessu að þá þarf ég að gera sérstaklega leið til þess að lesa þennan
straum af gögnum og þá dæmi það hérna að við þurfum að setja upp eitthvað sem heitir í þessu tilfelli hérna multer sem getur tekið við skrám og skilar okkur þá þessum hérna gögnum. File name, MIME type og síðan actual gögnunum sem við verðum að senda. Þannig ég ætla ekki að fara nánar út í það hérna, ég ætla bara að droppa aftur yfir í URL encoded og taka þetta út af því það sem ég vil gera núna í raun að taka við þessum gögnum hérna og bara í fyrsta lagi geta bara sagt hérna res.body og þá ætla ég að fá einhverjar upplýsingar úr honum. Það er að segja að ég vil útfæra þetta hérna, þannig ég fæ ekki lengur villu hér. Ég ætla bara að fá aftur formasíðuna, en ég ætla líka að fá hérna í konsól hérna, sem að sést bara á verðþjónunum mínum, hvað ég sendi í formið. Þannig þá er ég búin að segja, ég kom einhvern framenda, svo tekum við þessu formi, birtir þetta form, sem ég skilgrindi hérna, á bakendarum mínum. Bakendin minn er birtur á vafranum sem er framendinn, af því að það er HTTP aðgerð, get aðgerð, sem birtir bara þessa síðu. Hún er búin til hérna. Framendinn veit aldrei að það er eitthvað svona templating máli eða eitthvað neitt svona. Hún veit bara að ég fæ eitthvað HTML tilbaka. HTML-ið inniheldur form. Formið inniheldur þetta method hérna sem er þetta post á þetta action. Inn í því er einn reitur sem heitir name. Ég ít á submit, þá býð ég til post requestu aftur með HTTP yfir á bakendan og bakendinn tekur við þessum gögnum og núna hérna skrifar út á vefþjónunum, ekkert tengt framendanum eða þeim client sem er að senda mig, eingöngu á vefþjónunum og prentar út það sem var sendt. Þá er ég komið með þennan hring að ég geti verið að senda gögn á framendan, taka við gögnum frá framendanum yfir á bakendan og vinna síðan einhvern veginn með því. Ok, þannig þá fyrir við hérna, reloadum þetta, ASDF og ég fæ undefined hérna. En þetta ætti að vera þetta res body. En það sem við þurfum að gera áður en við getum birt þetta er að fá body parser middleware sem er hérna. Og þá þurfum við að nei, byrjum við. Af hverju finn ég ekki þetta dæmi sem að hérna. Þá þurfum við að segja express í hérna. Alveg eins og við sögðum express að þetta nota hérna views til þess að fá þessi viewin okkar og nota EUS þetta. Að þá ætlar appið okkar að leyfa URL encodum gögnum að koma inn og þetta tekur þá URL encoded bodies þegar content typeið matchar eitthvað hérna og þú veist, þetta er post sem er með þessum URL encoded, þú veist, þannig að doti. Þannig að þetta segir bara notaðu þetta express. Þannig að ef þú fær gögn sem var submittað svona, þá áttu að taka þau og setja þau inn í body. Þannig að þá getum við fara aftur hérna og fáum undefined aftur. Ekki það sem við viljum. Sjá. Byrjum við. Nú þurfum við að Já, ég er að innslata vilja hérna hjá mér. Ekki response, af því að response er það sem að serverinn sendir frá sér, HTTP responseið. Hér er requestan að koma með gögnunum. Af því að requestan er þetta sem við erum að gera hérna. Þannig ég býti þessa requesti hérna og hún er með þessu payloadi, hún er með þessum gögnum sem er verið að senda. Þannig að hún segir hérna, ég er þetta content type sem við erum að segja express að hlusta á. Þegar það kemur þetta content type, þá áttu að taka payloadið eða bodyið sem kemur úr þessu og gera það aðgengilegt í res.body. Svona. Og þá fáum við aftur undefined. Þetta var Jú, ég lagaði ekki innslátavillinu mína, ég gerði það í huganum. Svona. Og nú fáum við object sem er í raun inniheldur öll þessi gögn.
Þannig núna, ef ég set hérna eitthvað svona, og núna aftur þetta resubmit hérna, þá fæ ég núna gögn hér. Þannig að núna ef ég myndi til dæmis vilja vera með bara eitthvað titill á spurningu, spurningarinntak, get ég bara sagt textarea, titill, svo get ég sagt svar 1, svar 2, svar 3, svar 4, svo get ég sagt radio button sem er bara eitthvað, hvað er rétta svarið, það er svar 1, 2, 3 eða 4 og þá get ég fengið öll þessi gögn. Ég get sagt hérna text, number, radio, checkbox, number, radio, checkbox og svo get ég sagt select, option, eitthvað svona og ég get sagt þetta og svo get ég sagt textarea. Þetta þá þessi element sem ég get tekið við. Þannig ég get sagt hérna, hérna er heiti, hérna er tala, hérna er eitthvað radio button, hérna er eitthvað checkbox, hérna er eitthvað svona texta box og svo sendi ég þetta. Og þá fæ ég hérna name er heiti, það var þetta fyrsta, number, kemur bara sem strengur af því að þetta er í raun bara til hægðarauka og framenda að setja inn hérna möguleika á því að hafa þetta sem tölu. Radio og checkbox, ef þau voru valin þá fá þau gildið on og þá er hérna líka ef ég er með radio sem er þá í raun með sama nafnið en þú getur sagt value, foo og value bar. Þá getur sagt hérna, þú veist, núna getur ég bara verið með annarkvort og svo submitta ég og þá fæ ég gildið sem að ég sett inn í það sem það sem var valið. Þannig sem segjum svo að ég væri með rétt svar í spurningunni eða svar 1, 2, 3 eða 4 og þá getur ég sagt hérna rétt svar og þá 1, 2, 3, 4 og þá getur ég verið með radio button sem að segja mig til hvað það er ef að við útfærum það þannig. Þó svo að það sé komið sérstaklega vel út hérna en ég ætla ekki að fara að label rétt svar 1 labble svona þannig að þá er þetta að gera þetta einhvern veginn svona ef ég vildi síðan geta valið hvað er rétt að svara þegar ég er að senda inn spurningum mína. En við ætlum bara að búa til flokk. Þannig ég ætla bara að geta gert þetta hérna og þá ætla ég að taka þetta hérna sem heitir name og ég ætla einhvern veginn að senda það yfir í gagnagrunnin minn. Ok, þannig að þá get ég sagt hérna const name, þú verður nota destructuring til þess að sækja þessa breytu hérna. Þetta mun kvarta því að ég veit því að þetta er ekki notað, ok, þannig að þá getur ég sagt hérna console log name, nú er bara komið þetta inn í breytu. Svo þarf að setja upp validation, hvað ef name er tómt, hvað ef það er allt handritið að B-movie. Þannig að við þurfum að skilgreina hvað er rétt þarna. Hvað ef það er SQL injection, hvað ef það er eitthvað annað hræðilegt. Þannig hérna þarf að eiga sér til stað eitthvað validation. Ég ætla ekki að gera það núna, því ég ætla að skoða það núna með tilliti til öryggis sem er þetta. Því það þarf ekki bara að vera að þetta sé eitthvað sem að gera eitthvað hræðilegt eins og að skemma gagnagrunnin minn. Og þess vegna er svona B-movie oft tekið
alltaf, ef að þið verðið einhvern tímann testerar, fáið þá vinnu, junior sem kemur inn og átt að testa eitthvað, fyrsta sem þið gerið þið finnið eitthvað svona input, þið finnið handritið af B-movie og þið pastið öll inn og sjá hvað gerist. 50% líkur á að eitthvað muni brotna og eitthvað muni brotna hræðilega, af því að það ótrúlega oft sem man gleymist bara að hafa efri mörk á því hvað má slá inn. Það er oft í man eftir því að hafa tóma, að tjekka tóma-caseið, en ekki ógeðslega langa caseið. Þannig að það þá er þetta svona testerhatturinn. Hann er næstu því svartur, hann er svona oft svona grár í þessu svona ethical. Þegar maður er að testa þá er maður svona eiginlega búinn að fá rétt leyfi til þess að brjóta hlutina. Og þá er það á forritarans sem að baða testið að láta mig sem testar ekki geta brotið það. En það er hérna. Þannig að þá er to do validation. Og huga að öryggi. Þegar það er búið og ég er komið með eitthvað gildi hérna sem að í raun og veru öruggt. Ég er búinn að segja að það er ekki of stutt, það er ekki of langt, það inniheldur ekki einhvern malicious kóða eins og þetta fyrir XSS sem er cross-site scripting, að þá þurfum við að nota einhvern svona pakka sem við sækjum NPM, því það er bara einfaldlega ekki okkar að gera þetta. Að þá setjum við þetta inn í gagnagrunninn og segjum bara eitthvað frábært, ég bjóð þetta til í gagnagrunninn, þetta er bara geggjað. Ef það er eitthvað að gildinu, að þá þurfum við að segja viðkomandi það. Ef validation klikkar eða senda skilaboð það á notanda, ef allt OK búa til í gagnagrunn. Ok, við gerum bara ráð fyrir þetta sé í lagi, því að það er yfirleitt það sem maður hugsa bara er bara þetta happy path. Ég kem hingað og þetta er bara í lagi. Þannig ég bara seti þetta í gagnagrunnin eins og ekkert sé. Að þá þarf við einhvern veginn að sækja gagnagrunnin og þá geti ég til dæmis sagt bara eins og ég verið með hérna í þessu setup hér að við erum með eitthvað svona importum þessu segjum eitthvað hérna ég er bara að gera þetta er ekki importum þessu svo getum við sagt hérna nú erum við bara með eitthvað hérna og eitthvað query og ég gæti bara verið með eitthvað query hérna og sagt insert into categories name values name þá ætla þetta að vera await þetta er asynchronous aðgerð þegar maður kallir gagnagrunninn og gera allt það sem maður þarf að gera þá þarf að gera þetta hérna að async aðgerð kannski stækkum þetta hérna svona og þetta skilaði okkur einhverjum const result console log result og svo ætlum við bara að segja form created eitthvað og við erum bara að gera ráð fyrir hérna allt virki það er alls ekki gefið og þá ætlum ég bara að fara hérna að búið til eitthvað nýtt view og ég ætla bara að segja flokkur búinn til yippee og þá förum við hérna nei, ég vil ekki þetta aftur forsíða svona test búið til flokkur búinn til yippee ég glemdi að kíkja þetta var eitthvað hvað var að valda þessu
Ok, byrju, prófum þetta aftur hérna. Svona. Búið til flokk. Ok, við fáum villu. Column test 111. Já. Ok. My god. Sjá. Það voru mistök að hafa þetta svona. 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 Nú ætlum við að segja query const query console log query svona ok, þannig að þá er þetta hérna queryið sem að við keyrðum insert into categories, name, values, test result, command, insert, row count 1 sem þýðir að hann tókst og engin villa. Og nú fyrir við hérna test. Test 2, 3, 4. Það er eitthvað með vitlaust sett upp með tengingunum við gagnagrunnin sem ég gleymdi að ég nenni ekki að laga það núna, þannig að restartum þessu. Það komin inn hérna. Núna get ég fara að gera þetta hérna. En hvað gerist ef ég geri aftur test 2, 3, 4? Þetta fer hingað. Já, það er bakendavilla hérna sem segir í raun error running, duplicate key, violates unique constraint. Út af því við erum ekki að passa upp á það að við erum ekki að meðhundla það að það hefði komið villa frá gagnagrunnum. Þannig að það er eitthvað sem þarf að laga. Svo er eitthvað annað hérna sem er náttúrulega bara dauðasögn. Ok, ekki dauðasögn. Full dramatískt hjá mér. Komið undir lok tímans. Dramatíkin er í hámarki. En svo allra hættulegasta villa sem maður getur gert þegar maður er að vinna með gagnagrunni. Og ég er búinn að gera hana hér. Ég er að setja saman gagnagrunnskverju hérna með því að slengja saman strengjum. Þannig að ef ég núna sendi inn streng sem er rétt formaður til þess að segja bara eitthvað hérna, ok, úrfellingakomma, eða kannski ekki, ég heldur bara eitthvað test, úrfellingakomma, svíi lokast, semikomma, drop table categories, semikomma, das fyrir comment. Þannig ég ætla að taka þetta hérna og akkurat já, þá er þetta til test, við erum að taka annað en test hérna test 666 insert gekk, drop gekk. Þetta leiðindi þetta út. Nú er þetta actually villa því að það er ekki lengur til tabla sem heitir categories að því ég hendi henni. Ég sem notandi hafði aðgang til þess að keyra drop á töfluna. Þannig ég get farið hérna, ég get sett þetta, einhver test, select, stjarna from categories og hún er ekki til að því ég droppaði henni. Þegar ég sem einhver notandi, út af því að ég var ekki búið að passa upp á öryggið alla leiðin í gegn, gat gert, þú veist, það sem er svona mesta, ég gat valdið gagnatapi. Sem betur fyrir þetta tiltölulega auðvelt að gera, að leysa, þá segjum við ekki svona, heldur segjum við insert into categories, eitthvað, values, svona, og ég set $1 hérna, og svo get ég sendt hérna inn í þetta breytu.
ef við skoðum hvað það gerir hérna, að þá gerir það bara sama hérna. Það er bara client query sem tekur við query og tekur síðan við parameters for the query. Þetta kallar nota parameterized query og það sem gerir þarna er að við aðskiljum gögnin sem við erum að fara að setja inn í queryið okkar frá queryinu sjálfu. Þannig að gögnin verða aldrei túlkuð sem partur af aðgerðin sem við verðum að framkvæma. Þannig að ég er búinn að aðskilja það hérna, þetta er aðgerðin. Það er eingöngu að fara að eiga sér stað insert aðgerð. Það er engin önnur aðgerð sem að mun eiga sér stað en svo sem ég tilgreini hér. Það sem kemur inn hérna verða eingöngu gögn og þau geta verið þau geta verið vitlaus miðað við töfluna, þau geta violata unique constraint-in, þau geta verið of löng fyrir dálkin eða eitthvað, en þau munu aldrei vera keyrð sem aðgerð. Þannig að það þýðir ekki að við séum bara stikkfrí frá öllum vandræðum sem geta komið upp, af því við þurfum ennþá að validata og gera ráð fyrir og birta eitthvað sem að make sense fyrir notandann, en við munum allavega ekki leyfa viðkomandi að hafa beinan aðgang í að hugsanlega droppa töflunum okkar. Og það er ekki bara það að geta droppa töflum sem hérna, heldur geti ég líka farið og fengið aðgang að gögnum sem ég ætti bara alls ekkert að hafa aðgang að. Ég geti farið að lista upp alla töflur, ég geti fengið bara allar upplýsingar í gagnagrunnum, ótrúlegustu hlutir ef það er bara örlítil rifa skilin eftir. Þá geta þau sem vilja bara hægt og rólega opna hana til að búið að rífa allt kerfið upp á gátt. Og öll gögn í gagnagrunnum eru aðgengileg. Bara með því að hafa óvart verið að flýta sér og slengja saman og taka eitthvað sem er ekki í lagi og setja inn í svona query. Það er í raun að þetta er einföld villa til þess að gera, sérstaklega þegar maður er að flýta sér og já, getur haft stórar afleiðingar. En núna, blessunlega, þá get ég núna farið hérna og ég get endurgert setup. Þá endurger ég, droppa í gagnagrunnum. Þetta fæ ég villu hérna. Að þegar ég er með villu í drop hérna, drop table if exists, svona. Og þá get ég bara núna hafa gert þessa tilraun og sagt, það er eins gott að ég kom í veg fyrir þetta og þetta gerist ekki aftur, en nú er ég búin að koma gagnagrunnum aftur á það form sem ég var með hann á. Og núna ef ég fer hérna inn og ég ætla að setja eitthvað hérna sem við vorum með svona og ég fer hérna glemdi ég að seifa, ég droppaði henni aftur Selaví ok nú er ég að gera þetta með parameterized svona dreipum þetta og þá fæ ég þetta bara sem gildið sem var sett inn þannig að þetta var aldrei keyrt sem aðgerð það fór bara inn sem gögn þannig að núna ná ekki að setja þetta í hýsingu eða setja þetta upp í hýsingunni en það er hérna sem sagt í þessu hérna er sem sagt uppsetning á render og railway frá því fyrir 2 árum síðan og ég sá að render er búið að uppfæra þessu viðmótið sitt, þannig að þetta er ekki alveg í lagi en ég mun setja þetta upp í næsta tíma en ég geri ráð fyrir þetta sé bara mjög svipað að það gæti verið að eitthvað sé aðeins öðruvísi þannig að skoða þetta og svo höfum við næsta tíma til þess að fara yfir þetta og það er líka dæmitímar í næstu viku það er dæmitímar á morgun þannig að núna er að því að það er skil á þessu verkefni á 5. daginn næstu viku þannig að núna erum við komin í smá núna er keisla hjá okkur en ég mun samt gera þetta í næsta tíma þannig að við erum ykkur vandræðum við erum búin að prófa og heyrið í mér og svo fyrir við það saman í næsta tíma ok